Hello. Mbuo bieqc daaih zueiz nzoih oc. Mbuo jiez gorn oc. Ndau wuov maaih mienh muoz-doic siang nyei daaih maaih nyei fai? Mv maaih orqc. Mbuo ganh, se mbuo ganh hnangv ndau wuov, oix ndau wuov laengz zingh jiu-baang doic camv nyei. A'hnoi mbuo duqv orqc, mbuo duqv zoux ziangx a'hnoi nyei gong, se weic dorh wuov Yauh Fuqv mbuo i hmuangv duqv zipv sienx Ziouv. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo yaac yiem naaiv duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx lauh haic aqv. Ndau wuov hnangv mbuo gorngv haaz nyim njiec ndau mingh, nyim zunx, nyim gunc nyaah cuotv aqv. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov Tin-Hungh nyei waac maiv dingx laaih, bun ninh mbuo ndau wuov haih bieqc hnyouv yaac laengz zingh wuov sou buv gou dorh meih nyei nziex mbuo, meih nyei youz mbuo duqv goiv hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang doic, horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv, bun ninh yaac ndau wuov buatc mbuo hnamv ninh. Ninh gorngv mbuox ninh, mv deix mienh naaiv yietc zungv meih nyei zoux gong doic, ninh yaac buatc mbuo hnamv ninh. Hnangv nor yaac bun ninh maaih hnyouv qaqv nyei. Mv baac ninh ndau wuov, mbuo hiuv duqv ninh nyei mbu'nziu naaic maiv henv aqv. Liuz ninh maiv haih daaih zoux leiz-baaix ih ndorm. Ndau wuov, hnangv nor naaic ninh maiv haih daaih nor, ndau wuov, nyaam yaac maiv haih daaih aqv. Liuz oix zuqc mangc ninh. Mbuo hiuv duqv ninh nyei baengc naaic hniev nyei. Ninh mbu'nziu naaic ndau wuov, ninh gorngv nor ndau wuov, jaan naaic ndau wuov nziaamv zaeqv gau maaih nduqc diuh hnangv zoux gong. Lungh muonz naaic maaih ziangh hoc ninh ndau wuov oix zuqc jiez sin daaih bueic jienv nzomc dauh. Hnangv nor mbuo tengx ninh daux gaux. Ndau muonz mbuo tengx ninh daux gaux bun ninh haih longx, bun ninh haih hiuv duqv seix duqv cuotv Tin-Hungh nyei mueix hnangv nor. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh longx haic, bun yie mbuo dauh dauh duqv Ziouv nyei baengh orn. Yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix, bun yie mbuo aengx taux nzoih Ziouv nyei biauv ih ndorm. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn zoux leiz-baaix, tov Tin-Hungh yaac caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv baaux nzung, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih ndorm laengz zingh Ziouv, ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo baengh orn yietc zungv nor, wuov yietc zungv jiez sin oc, souv jienv oc. Souv jienv. Souv jienv meih mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv ih ndorm laengz ceng Tin-Hungh nyei fai? Meih mbuo longc hnyouv nyei fai? Longc nzengc qaqv fai? Mv nangc maaih qaqv oc. Meih mbuo, yie buatc wuov, yie oix hnangv, yie buatc janx nyei bunc deic-bung nor, ninh mbuo mienh naaic mbuo ih zanc mbuo yietc zungv lunx deix oc. Yie buatc janx nyei bunc deic-bung naaic ninh mbuo 30, 90 mv baac ninh mbuo ndin gau, ninh mbuo maaih wuov, taux ziangh hoc naaic ninh mbuo mingh wuov hnangv benx sorngx qaqv exercise. Maaih deix naaic zoux wuov cheerleaders. 30, 90, mbuo 30, 90 mingh nursing home oc, mbuo nyei m'nqorngv-famv naaic, yie oix bun mbuo maaih m'nqorngv-famv lunx nyei nyungc, henv nyei wuov nyungc oc, hnangv zinh ndaangc mbuo 20, 30, 40 hnyangx nyungc oc, bun mbuo nor longc nzengc qaqv, longc nzengc hnyouv ih ndorm ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Aamen nyei fai? Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung oc. Lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Daaih oc. Daaih oc, mbuo lomh nzoih mingh taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc gong, se dongh Tin-Hungh nyei cing-nzengc. Daaih oc, mbuo lomh nzoih. Daaih oc, mbuo lomh nzoih mingh taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc gong, se dongh Tin-Hungh nyei cing-nzengc. Ziouv oix jangx mbuo. Daaih oc, mbuo lomh nzoih. Daaih oc, mbuo lomh nzoih mingh taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong, se dongh Tin-Hungh nyei cing-ndiev. Daaih oc, mbuo lomh nzoih mingh taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong, se dongh Tin-Hungh nyei cing-ndiev. Ziouv oix njaaux mbuo. Ziouv oix njaaux mbuo ninh nyei zinh jauv. Mbuo yangh ganh Ziouv nyei jauv oc. Mbuo oix yangh ganh Ziouv nyei jauv. Ziouv nyei leiz-latc yiem Zion cuotv daaih, caux Ziouv nyei waac oix yiem Ye^lu^saa^lem cuotv daaih. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh singx diex, singx dorn aengx caux Singx Lingh. Longc yie nyei lingh wuonh. Longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv. Longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc, oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun mbuo baaux nzunc, yie oix ceng Ziouv. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh singx diex, singx dorn aengx caux Singx Lingh. Longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv. Longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Mbuo oix baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie maengc, Ziouv aac. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv. Mbuo baaux nzunc oc, oix baaux ceng Ziouv Tin-Hungh. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Hnoi wuov yiem yaac fuqv hingh-gorx wuov mbuo dorh ninh sienx Tin-Hungh wuov, mbuo porv mengh mbuox ninh oc, ziepc nzaangc jaax Ziouv Yesu benx da'yietv wuov ndaangc oc. Mbuo nyei maengc hnamv nor fih hnangv nyei, hnangv nor benx Ziouv Yesu benx wuov ndaangc da'yietv nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, bun yie mbuo buangh dorngx. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh, dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh dorngx. Oix baaux nzung ceng. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, kaux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh, bun mbuo yietc zungv haih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv maaih maiv qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, tov Ziouv tengx meih. Mbuo oix baaux nzung ceng oc. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, kaux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. zien-zien hnamv bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Bun mbuo haih yangh dorh Tin-Hungh nyei jauv, mbuo deix se gorngv meih kuonx hnyouv, tov Ziouv tengx meih, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Bun mbuo haih yangh Ziouv dorh mbuo norm muonz oc. Ziouv mbuo zueiz yietc duqv mbuo mbenc mbuo hnyouv nduov wuov fongc horc, tov fongc horc guanh cuotv duqv oc. Mbuo mbenc hnyouv fongc horc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv Ziouv baengh orn ih ndorm taux Ziouv nyei biauv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo youc jangx taux Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo da'yietv nyei hnamv, Ziouv aac, bun yie mbuo meih ndoqc Dorn ndoqc Dauh yiem naaiv baamh gen weic yie mbuo, Ziouv aac. Maaih hinc meih nyei hnamv bun yie mbuo buatc, Ziouv, norm ziangh hoc bun yie mbuo fih hnangv nyei hinc yie mbuo nyei hnamv bun ganh dauh, jangx taux ganh dauh, korv-lienh taux ganh dauh, Ziouv aac, bun yie mbuo a'hneiv nyei fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mauv haic, taaih qaqv maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv dungx tuix bouc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc, yie zien-zien duqv buatc nyei, dongh Ziouv ganh maaih hatc maaz, butv baengc Ziouv tengx zorc longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun mauv jiex. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc, daaih zanc mingh taux tin-dorngh, gueic jiex Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Ziouv, Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Laengz zingh Ziouv Yesu tengx mbuo jauv nzengc mbuo nyei zaeqv, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz oc. Zuqc mbuo jiez sin souv jienv baaux kaalaa diuc aqv. Jiex ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx mbuo jangx taux Yesu aqv. Jangx taux Yesu, jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv jangx mbuo gorngv nor. Haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuov muonz, zuqc maaih wuov muonz zorqv Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuov liuz cuotv daaih weic meih nyei mbuox. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv norm singx hnaangx. Yie oix dorh zieqv Ziouv, Ziouv Yesu, zoux feix fuqv haic ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, dorh zieqv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, dorh zieqv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, dorh zieqv mbuo Tin-Hungh, yietc zungv zueih yietc duqv nor ziouc mbuo waac fin-saeng. Baengh orn ndorm orqc. Nduov mbuo ih ndorm se mbuo aengx jangx taux Ziouv Yesu liepc dauh douz hnaangx. Ndorm mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, nduov siouc kouv weic mbuo nyei zuiz, dorh mbuo yiem wuov zuiz cuotv. Naaiv se jangx taux naaiv liuz aeqv, bun mbuo yiem wuov zuiz cuotv daaih, mbuo aengx duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh jienv. Aeqv, mbuo cingx daaih maaih naaiv donx singx hnaangx, nduov, weic jangx Yesu nyei siouc kouv wuov, weic mbuo caux ninh juangc maengc ziangh. Ninh heuc mbuo hnangv naaiv zoux. Hnangv nor nduov nyanc singx hnaangx naaiv mbuo buatc maaih Ging-Sou, nduov maaih yiem Kuv Fienx Sou, yiem naaiv Lugaa yaac maaih nduov nyanc singx hnaangx. Yo^han yaac maaih gorngv taux nyanc yie baamh mienh nyei orv, hopv yie baamh mienh nyei nziaamv. Mbuo buatc maaih taux Baulo gorngv yiem naaiv Ko^lin^to, hnangv haaix nor nyanc singx hnaangx, hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Buatc maaih buo kang gauh gorngv zien jiex se, gauh gorngv maiv meiv yaac aax, maiv beiv yaac aax haaix ndau, gauh gorngv zien se Yo^han oc, gorngv nyanc baamh mienh nyei orv. Nor nduov wuov, ninh gorngv deix jauv naaiv se bun cing nduov wuov mienh maiv gaengh hiuv duqv, maiv gaengh hiuv duqv ninh nduov wuov daaih siouc kouv weic mbuo wuov. Ninh jaa-ndaangc gorngv oc, ninh jaa-ndaangc gorngv. Hnangv nor ninh zoux liuz ninh nyei gong za'gengh zien nyei, nduov wuov zien nyei. Hnangv nor mbuo cingx daaih nduov wuov sienx Ziouv Yesu yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh paaiv ninh daaih siouc mbuo nyei kouv naanc. Hnangv nor ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei nduov wuov mbuo oix doqc taux yiem wuov Lugaa Kang oc. Yiem wuov Lugaa Kang bun mbuo. Lugaa 22:14 mingh taux nduov wuov 20. Ging-Sou hnangv nor gorngv, taux nyanc nyei ziangh hoc Yesu caux ninh nyei sai-gorx, caux ninh nyei gong-zoh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie maiv gaengh siouc kouv. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx ndaangc. Mbuo hiuv duqv taux nyanc mv donx hnaangx naaiv se benx nyanc siex maengc zipv. Siex maengc zipv naaic mienh, mbuo hiuv duqv taux yiem wuov Mose mbuo liepc daaih nyei siex maengc zipv donx hnaangx longc jienv jiex bun I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv wuov oc, ninh mbuo oix zuqc nyanc siex maengc zipv. Ninh mbuo cuotv naaic duqv njoux mi'aqv, yiem zoux nouh nyei dorngx. Jiex liuz koiv-siqv ninh mbuo liepc mv deix leiz daaih siex maengc zipv se hnangv nor. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mv donx hnaangx mv gaengh dunh yunh nyei siex maengc zipv. Mose nyei leiz naaic mv gaengh dunh yunh. Mose nyei leiz naaic siex liuz mv baac nduov wuov nyanc liuz mv baac oix zuqc daic nyei. Hnangv nor cingx daaih Yesu ninh cingx daaih gorngv taux mv deix jauv naaiv, ninh haiz oix nyanc haic mv donx hnaangx naaiv. Mv baac 15 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie maiv gaengh siouc kouv. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv. 16 yiemc ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv nyanc siex maengc zipv nyei hnaangx, zuov taux naaiv donx hnaangx nyei zien eix leiz dunh yunh nzengc, se dongh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc, yie cingx daaih aengx duqv nyanc ni. Hnangv nor naaic nduov wuov bun gaengh dunh yunh, mv gaengh benx nyungc wuov. Hnangv nor dongh mv donx aqv, nduov wuov Ziouv Yesu liepc daaih mv donx se benx dunh yunh mi'aqv. Benx dunh yunh mingh nduov wuov yietc liuz ei jienv naaiv nyanc weic Ziouv Yesu. Hnangv nor, 17 yiemc, gorngv liuz Yesu zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh Tin-Hungh yaac gorngv, Zipv naaiv norm zaanv mingh bun nqoi yietc dauh hopv deix. Hnangv nor naaic loz-hnoi ninh mbuo jiez gorn nyanc Yesu nyei singx hnaangx naaic ninh mbuo maaih a'ngunc diuv. A'ngunc diuv. Mbuo ih zanc mbuo longc a'ngunc wuom. Mbuo mv gorngv diuv. Yiem Ko^lin^to Baulo ninh mv gorngv taux diuv. Ninh gorngv taux nduov wuov mv zaanv wuom, mv zaanv, nduov wuov gorngv taux mv norm zaanv. Hnangv nor gorngv taux diuv, gorngv taux diuv se loz-hnoi naaic ninh mbuo a'ngunc diuv naaic benx hlo nyei leiz bun taux I^saa^laa^en Mienh. A'ngunc hmei zuangx daaih benx biouv daaih aengx zaax daaih aengx benx diuv. Hnangv nor nduov wuov Yesu dorh naaiv a'ngunc diuv daaih beiv taux ninh nyei nziaamv. Hnangv nor ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei nduov wuov mbuo nyanc mv donx hnaangx mbuo longc a'ngunc biouv nyei wuom, grape naaiv, daaih zoux div taux nduov wuov Yesu nyei nziaamv, beiv taux nduov wuov hnangv nor ei jienv hnangv nor zoux. Nduov wuov mbuo maiv haih gorngv za'gengh dox diuv daaih nduov wuov bun jiu-baang doic hopv se mv zeiz hnangv nor. Mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv zoux hnyouv ga'naaiv wuov zanc longc diuv, ih zanc mv longc diuv se a'ngunc biouv fih hnangv nyei nyungc wuov, ninh mbuo haih heuc benx diuv yaac haih maaih. Aeqv, yietc nyungc mbuo buatc norm baav jiu-baang, Janx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo maaih taux nyanc singx hnaangx nyei wuom nyei, nduov wuov grape nyei biouv naaic maaih diqv dien nduov wuov bingv nyei qiex. Bingv nyei qiex meih hopv njiec mingh nor haiz nziem-nziem nziem-nziem nor. Hnangv nor ninh mbuo heuc diuv. Nduov wuov maaih bingv nyei, hnangv nor maaih diuv. Mv baac se mv zeiz duqv ndau mienh hopv daaih nduov wuov zoux waaic sic nyei diuv wuov. Hnangv nor mbuo mv bieqc hnyouv dorngc naaic oc. Hnangv nor 19 yiemc oc, ninh gorngv, 18 yiemc, Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv hopv a'ngunc diuv, zuov taux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh cingx daaih hopv. Hnangv nor ninh nyanc mv douz hnaangx naaiv bun cing ninh nduov wuov maiv hopv a'ngunc diuv aqv. Yiem naaiv mingh zuov taux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh, ninh cingx daaih caux jienv mbuo hopv. Hnangv nor ih zanc aqv, ninh daaih zoux Ziouv gunv mbuo, ninh caux mbuo nyanc mv douz hnaangx, mbuo hopv, ninh yaac caux mbuo hopv, daaih mbuo daaih juangc norm sin. Hnangv nor cingx daaih ih hnoi mbuo ei jienv Ziouv Yesu nyei waac, laengz ninh hnangv haaix nor nduov wuov zuqc siouc kouv nyei jauv ninh weic haaix diuc wuov bun mbuo benx mv douz hnaangx naaiv se benx nduov wuov dunh yunh mi'aqv, douz hnaangx wuov cingx daaih heuc singx hnaangx. Mbuo hnangv nor mbuo ei jienv Ziouv Yesu nyei waac, gan jienv Ziouv Yesu mingh. Hnangv nor 19 yiemc ninh gorngv, Yesu zorqv njuov daaih aengx laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo yaac gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Hnangv nor naaic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo hiuv duqv Yesu siouc kouv naaic weic mbuo, mbuo nduov wuov haaix zanc yaac jangx jienv Ziouv Yesu siouc kouv naaic weic mbuo. Gorngv mv zeiz weic mbuo nor, ninh mv zuqc siouc kouv. Ninh yiem guaax tin-dorngh, ninh maaih Tin-Hungh, ninh caux Tin-Hungh dongh yiem, ninh benx nduov wuov zoux hungh. Zoux hnyouv ga'naaiv ninh siev jienv ninh nyei hungh weic oc, njiec naaiv baamh gen daaih siouc kouv weic mbuo. Hnangv nor dongh norm kouv naaiv se weic mbuo nyei, ninh mv maaih zuiz. Hnangv nor mbuo cingx daaih nduov wuov mv haih la'kuqv Ziouv Yesu siouc kouv weic mbuo, cingx daaih maaih mv douz hnaangx naaiv, ninh njoux mbuo cuotv. 20 yiemc, nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih ni. Hnangv nor nduov wuov gorngv bun mbuo mengh nyei, norm zaanv se nduov wuov longc weic ninh nyei nziaamv liepc jiex naaiv siang-ngaengc waac, loz-ngaengc waac. Mose nduov wuov, Mose nyei nduov wuov leiz naaic nduov wuov jiex mi'aqv, mv dunh yunh. Mbuo hnyangx-hnyangx dorh saeng-kuv mingh ziec yaac ziec liuz aengx ziec, ziec liuz aengx ziec. Nduov wuov nyanc maa^naa biouv yaac fih hnangv nyei, yiem guaax tin-dorngh njiec mv baac nyanc liuz yaac nduov wuov maiv haih njoux mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Kungx Ziouv Yesu nyanc mv donx singx hnaangx naaiv, nduov wuov mbuo hiuv duqv duqv yietc liuz nyei maengc se yiem naaiv. Nduov wuov mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo se daaih nyanc mv donx hnaangx naaiv. Hnangv nor nduov wuov bun mbuo hiuv duqv taux hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh longx haic, bun meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, njiec daaih daic weic yie mbuo, yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv weic yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Hnangv nor Ziouv Yesu liepc mv donx hnaangx bun mbuo nyanc weic jangx Ziouv Yesu siouc kouv nyei jauv. Yie mbuo cingx daaih nduov wuov weic Ziouv Yesu njoux yie mbuo, yie mbuo cingx daaih nduov wuov laengz zingh Tin-Hungh nyanc mv donx hnaangx. Ziouv aac, bun mbuo bieqc hnyouv oc. Bun mbuo dauh dauh mienh, bun mbuo bieqc hnyouv nyanc mv donx hnaangx nyei mienh se caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Bun mbuo haih zieqv duqv naaiv, bun mbuo ziouc nyanc aqv. Gorngv yie mbuo nyanc nor, yie mbuo oix zuqc zaah yie mbuo ganh nyei maengc, zaah yie mbuo ganh zoux nyei sic. Yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo maengc naaiv maaih Ziouv Yesu caux yie mbuo yiem nyei fai? Gorngv yie mbuo ziouc se baamz jienv zuiz mingh nor, tov Tin-Hungh nduov wuov bun yie mbuo bieqc hnyouv, bun yie mbuo maiv nyanc Ziouv Yesu mv donx hnaangx. Mv baac gorngv yie mbuo haiz Ziouv Yesu yiem jienv yie mbuo maengc nyei, yie mbuo mbuoqc Ziouv Yesu nyei, yie mbuo gan Ziouv Yesu nyei, yie mbuo caux Ziouv Yesu juangc norm sin nyei nor, bun yie mbuo yaac a'hneiv nyei nyanc mv donx hnaangx. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Bun yie mbuo dauh dauh mienh zaah yie mbuo ganh nyei maengc ndaangc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo nyanc mv donx singx hnaangx, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo cuotv dauh. Dorngx jienv liemh nzoih hopv. Mbuo baaux, yie hnamv Yesu. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Ih hnoi mbuo juangc jienv lomh nzoih hoqc taux ging hnyouv nyei zuov jienv. Ging hnyouv, ging hnyouv zuov jienv. Mbuo hiuv duqv yiem naaiv seix zaangc naaiv norm baamh gen naaiv, maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Baamh gen nyei nauc nyitc, baamh gen nyei njien-youh, baamh gen maaih ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv, ninh haih zoux bun mbuo ndau wuov la'kuqv Ziouv Yesu, mv longc jienv, bun naaiv baamh gen gauh longc jienv. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou nyei waac se ndaauv deix nyei, bun mbuo ndau wuov mangc jienv mingh, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux ging hnyouv nyei jauv oc. Ging hnyouv nyei jauv naaic ndau wuov, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv gorngv mbuo mv ging hnyouv nor, mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu haaix hnoi daaih. Maiv dauh hiuv duqv Ziouv Yesu haaix hnoi daaih. Yesu ninh laengz daaih da'nyeic nzunc, daaih da'nyeic nzunc naaic ninh ganh yaac mv hiuv. Ging-Sou gorngv, Dorn yaac mv hiuv, kungx Diex ganh hiuv hnangv. Fin-mienh yaac mv hiuv. Nduov wuov, hiuv duqv daaih nyei mv baac mv hiuv duqv haaix norm hnoi. Hnangv nor naaic Tin-Hungh mv gaengh, Tin-Hungh mv gaengh gorngv heuc Yesu daaih aqv. Joux waac naaic Tin-Hungh mv gorngv mbuox mbuo. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo ging hnyouv zuov. Ziouv Yesu ninh kungx nduqc nyungc ninh hiuv duqv ninh oix zuqc daaih nyei, daaih zipv mbuo, daaih dorh mbuo mingh caux ninh yiem wuov. Liuz nor ninh daaih heuc mbuo nduqc nyungc hnangv, heuc mbuo ging hnyouv zuov jienv hnangv. Hnangv nor naaic ninh cingx dorh Noyaa nyei lungh ndiev oc. Ninh cingx dorh Noyaa nyei lungh ndiev daaih beiv taux ninh Baamh Mienh nyei Dorn daaih naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo hiuv duqv Noyaa nyei lungh ndiev naaic daaih naaic maaih haaix nyungc eix leiz cuotv daaih bun mbuo oc. Ih hnoi mbuo oix hoqc hiuv taux naaic, weic zuqc loz-hnoi naaic ninh mbuo, Tin-Hungh mbuox Noyaa oc, mbuox Noyaa nduov wuov, mbiungc-suiv oix yiemx lungh ndiev, mv baac nduov wuov Noyaa sienx Tin-Hungh daaih aqv. Noyaa nduov wuov mingh mbuox mienh, mienh mv sienx, mienh mv haiz, mv guen taux haaix dauh. Hnangv nor naaic mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Ih jaax hnoi naaic mbuo yaac buatc hnangv nor nyungc wuov, buatc baamh gen naaiv ih zanc mienh mv guen taux aqv. Mv guen taux nduov wuov Ziouv Yesu oix daaih da'nyeic nzunc nyei jauv aqv. Meih lorz meih nyei, yie lorz yie nyei njien-youh. Hnangv nor, mienh lunx mienh yaac nduov wuov maiv oix daaih lorz Tin-Hungh aqv. Ni, naaic mbuo buatc nzuonx Noyaa lungh ndiev mi'aqv. Ih zanc mv gitv lungh ndiev naaiv, hnangv haic Noyaa gitv lungh ndiev nyei. Hnangv nor cingx daaih mbuo oix zuqc hoqc taux ging hnyouv nyei jauv oc. Hnangv nor mbuo doqc yiem naaiv Matv^taai 24:36, 36 mingh taux nduov wuov, ziouc wuov naaiv mingh taux 44, 44. Mv baac yie maaih 40 caux 42 naaic nor, yie mv dangh bieqc mingh mangc muonc wuov yie mv an aqv, weic zuqc 40 nduov wuov, 40 caux 41 naaiv ninh gorngv taux nduov wuov maaih Maaih i dauh yiem wuov zoux gong, yiem wuov ndeic zoux gong, dorh dauh mingh, maaih dauh liouh dauh yiem wuov. Maaih i dauh m'sieqv dorn mouc maeqc, dorh dauh mingh guangc dauh yiem wuov naaic mbuo hnangv nor gorngv. Maaih ninh maaih eix leiz se Ziouv Yesu daaih naaic haaix dauh ging hnyouv nor, wuov dauh nduov wuov Ziouv Yesu nduov wuov dorh mingh aqv. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv hnangv nor hnangv. Hnangv nor mbuo doqc wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv, kungx Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. 37, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac oix hnangv wuov nor. 38, mbiungc-suiv-imx maiv gaengh yiemx lungh ndiev wuov zanc, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cin-jaa, gorngv auv zoux cin-jaa, mborqv ndortv nzaangc. Gaax, dangh oc. Gorngv auv zoux cin-jaa. Haa? Zuqc nyei aqv. Yie mangc mv nangc taux wuov. Dangh oc. Gorngv auv zoux cin-jaa liuz borqv haaix mingh yie mangc mv buatc. Haa? Tov zuiz, yie mborqv dorngc yie mv bung mingh. 38 yiemc oc. Mv zuqc dangh naaiv, yie mborqv dorngc nzaangc hnangv. Haa? Taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi, taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi, yie mborqv dorngc nzaangc mingh, tov zuiz. Hnangv nor nduov wuov, taux Noyaa bieqc nzangv oc, aengx mangc mingh 39. Ninh mbuo liemh maiv hiuv mbiungc-suiv-imx oix yiemx taux guaatv ninh mbuo mingh nzengc. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac oix hnangv wuov nor. Da'feix, 40 yiemc. Wuov zanc maaih i dauh mienh yiem wuov ndeic zoux gong, oix zipv dauh mingh guangc dauh yiem wuov. 41, maaih i dauh m'sieqv dorn morc maeqc, oix zipv dauh mingh guangc dauh yiem wuov. 42, weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Hnangv nor mbuo daux gaux. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix juangc jienv hoqc mv douc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv njaaux nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo ih jaax hnoi mienh la'kuqv Tin-Hungh, maiv oix ging hnyouv, oix douh yie mbuo ganh duqv longx, maiv oix ei Tin-Hungh nyei waac. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo yietc zungv haih hoqc bieqc hnyouv daaih laanh kuinx laanh. Yie mbuo haih mingh dorh mingh mbuox ganh dauh haih bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu daaih oix hnangv haaix nor cuotv daaih bun yie mbuo haih bieqc hnyouv naaic. Kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx yie koi nyei hnyouv gaengh, bun yie maaih hnyouv jangx, maaih cong-mengh yiem Ziouv daaih, bun yie bieqc hnyouv naaiv, bun yie haih porv duqv mengh oc. Zaangc Diex, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo zorqv yie mbuo qiemx nyei fungx bun Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo mangc taux mv deix Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux ging hnyouv nyei jauv oc. Gauh camv jiex daaih fungx gorngv ging hnyouv nyei jauv hnangv oc. Ging hnyouv nyei jauv se nduov wuov, mingh taux da'yietv norm hoc-dauh oc. Da'yietv norm hoc-dauh mbuo zuqc fei fangv. Mbuo zuqc fei fangv naaiv deix buo yiemc Ging-Sou, 37, 38, 39 naaiv, longc jienv bun mbuo, gorngv mbuo bieqc hnyouv mv deix buo yiemc Ging-Sou liuz nor, nduov wuov mbuo haih hnangv haaix nor nduov wuov ging hnyouv aqv. Gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo daaih hnangv Noyaa nyei lungh ndiev nor. Noyaa nyei lungh ndiev naaic mienh mv guen mv goux wuov. Ging-Sou nyei waac daaih yaac mv taux ninh mbuo nyei hnyouv, mv taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo oix naaiv baamh gen nyei njien-youh, nduov wuov nyanc orv hopv diuv, gorngv cing-jaa bungx sieqv naaic zoux cing-jaa gorngv auv gorngv nqox hnangv. Gorngv deix jauv hnangv Noyaa mingh gorngv ninh mbuo, ninh mbuo hnangv mv haiz nor, zuotv jienv norm kuotv, mv oix muangx. Liuz nor ninh mbuo zoux douh ninh mbuo ganh njien-youh nyei jauv yiem wuov baamh gen hnangv, m'gitv lungh ndiev naaic hnangv nor. Noyaa sienx longx Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, maaih sienx fim. Noyaa ninh maaih sienx fim, ninh duqv caux Tin-Hungh zoux la'gaeng doic. Tin-Hungh gorngv hnangv haaix nor naaic ninh ei jienv zoux. Hnangv nor, hnangv nor se daaih nduov wuov, Noyaa nyei lungh ndiev naaic nduov wuov zengc Noyaa mbuo hmuangv doic hnangv. Cuotv liuz Noyaa hmuangv doic wuov deix hnangv haaix nor, mbuo buatc hnangv haaix nor cuotv daaih. Taux Noyaa bieqc nzangv nyei ziangh hoc naaic, mienh cingx daaih gorngv, O, yie mbuo gengh gamh nziex daic nzengc niaa naaiv, tiux mingh nduov wuov gaengh guon jienv aqv. Nzangv Noyaa yaac dengv jienv nzangv cuotv huaav ndo jienv mingh aqv. Wuom hnangv nor zoux, wuom daaih buangv jienv buangv jienv daaih, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo oix zuqc bun wuom guaatv aqv. Ni, guangc nzengc maengc mi'aqv. Hnangv nor se daaih nduov wuov, Noyaa se daaih nduov wuov, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor naaic, yie Baamh Mienh nyei Dorn daaih wuov zanc yaac hnangv wuov nor. Duqv naaiv aqv, nduov wuov Yesu daaih naaic hnangv nor. Mbuo mangc buatc ih jaax hnoi yaac hnangv nor. Mangc, mbuo mangc samx Ging-Sou, corngh Ging-Sou nyei waac, mbuo mangc taux ih jaax hnoi hnangv nor nyei. Hnangv nor naaic mbuo mangc gaax mbuo nyei leiz-baaix dorngh, mbuo kungx buatc wuov mienh gox mienh hnangv. Mbuo mv buatc mienh lunx mienh aqv. Mienh lunx mienh naaic zoqc nyei, mv camv aqv. Haaix norm jiu-baang yaac hnangv nor. Yie sienx gorngv Janx nyei jiu-baang yaac haih hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo yaac mv dungx mingh zuotc deix nyungc. Mbuo domh mienh naaic mbuo oix zuqc nduov wuov hnangv Noyaa nor nyuoqc. Hnangv Noyaa nor nduov wuov oix zuqc wuonv nyei bun mienh lunx mienh aengx haih maaih qangx goiv hnyouv daaih taux leiz-baaix dorngh buatc ninh mbuo nyei die maa fai muoz-doic fai ziouc se buatc hnamv Tin-Hungh nyei, ziouc se maaih jiu-baang nyei. Hnangv nor nor mbuo haih nziex haih bun ninh mbuo maaih qangx haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun mbuo nduov wuov fih hnangv nyei duqv ceng Tin-Hungh yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Mv zeiz nor mbuo mangc ih jaax hnoi mbuo mangc buatc mienh lunx mienh naaic ninh mbuo dorng jaa ninh mbuo yaac mv qiemx zuqc mienh gox mienh tengx ninh mbuo zoux haaix nyungc aqv. Mv qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac njaaux aqv. Zeiz nyei fai? Ninh mbuo zoux cing-jaa naaic, ninh mbuo gapv huon naaic, ninh mbuo douh ninh mbuo ganh lorz daaih puix ninh mbuo yiem m'normh oix muangx nyei hnangv. Mbuo buatc maaih nyungc jauv cuotv jienv cuotv jienv daaih ih jaax hnoi. Mv daan haaix norm jiu-baang aqv, maaih nyungc sic cuotv aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo gengh nzauh heix haic nyei. Mbuo za'gengh nzauh heix haic. Mienh lunx mienh hnangv Noyaa lungh ndiev. Ziouv Yesu ninh gorngv deix waac naaiv benx zien waac nyei. Hnangv nor jaax hnoi naaic se daaih maaih mienh hnangv nor, ninh mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac daaih. Ziouv Yesu ninh gorngv ninh daaih naaic ninh hnangv Noyaa lungh ndiev nyei. Ninh se dorh Noyaa lungh ndiev daaih beiv bun mbuo. Noyaa lungh ndiev naaic, wuov, Noyaa dorh mingh hnangv haaix nor gorngv yaac mienh mv muangx, mienh daaih gorngv dauh ong gorngv-baeqc hnangv, mv zien. Ndongc naaiv jorm, ndongc naaiv yuoqv, maaih gorngv heuc mbuo gapv nzangv naaic, naaic buoz-ndin hnangv nyei, ninh mbuo hnangv nor sienx. Mv sienx ninh guaih haih maaih haaix nyungc Tin-Hungh. Hnangv nor cai nux cai bungx laangc nyei ei ninh mbuo hnyouv zoux orqc, ninh mbuo bungx sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa. Hnangv nor ninh mbuo daaih maiv muangx nyei. Noyaa bieqc nzangv norm ziangh hoc ninh mbuo cai gorngv, O, naaiv gengh daic aqv niaa. Yietc zaih mi'aqv. Hnangv nor, hnangv nor cingx daaih mbuo oix zuqc jorm hnyouv daaih, ging jienv hnyouv zuov jienv aengx weic ganh dauh caux jienv mbuo, laanh tengx laanh zungx qaqv. Ging-Sou gorngv, laanh oix zuqc tengx laanh zungx qaqv yiem mbuo mbu'ndongx, bun mbuo laanh daaix laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, bun mbuo mv dungx wuov hnangv Noyaa nyei lungh ndiev nor, zuqc wuom guaatv mingh wuov hnangv nor. Da'nyeic ninh gorngv, mbiungc-suiv imx maiv gaengh yiemx lungh ndiev wuov zanc, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv gorngv auv, zoux cing-jaa, bieqc nzangv wuov hnoi. taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi ni. Hnangv nor naaic ndau wuov taux Noyaa bieqc nzangv hnoi ninh mbuo cingx daaih ndau wuov buatc taux jangx taux Noyaa gorngv nyei waac. Liuz, o, naaiv gengh dongh Noyaa gorngv wuov gengh zien haic niaa. Mbuo yaac oix bieqc zuov dangh. Mv baac ndau wuov mv zuov aqv. Nzangv heuc heuc nyei mingh aqv. Jangx zuqc mbuo njang haaix hnyangx, njang hnyangx oc, mbuo mingh huaav Whidbey Island wuov caux jienv wuov meih mbuo, meih wuov mbuo, mingh taux ndau wuov luqv camv ga'daic bieqc teu, lienh jienv teu. O, nzangv heuc heuc mingh mv duqv mingh mv deix aqv. Ni, naaic piatv mi'aqv, m'teu aqv. Mv baac mbuo naaiv baamh gen piatv mingh mbuo aengx zuov ganh teu taux mbuo aengx duqv mingh nyei lorqc. Mv baac hnangv nor nyei, Noyaa bieqc nzangv nzengc mi'aqv loh, mbuo gengh jangx taux wuov hnangv. Taux wuov hnangv ndau wuov horpc zuqc liuz mbuo duqv caux jienv mingh, mv baac mv duqv mingh, piatv mi'aqv, teu aqv. Noyaa lungh ndiev hnangv nor. Hnangv nor cingx daaih dongh wuov m'baan mienh, m'jaax lungh ndiev nyei mienh zengc Noyaa mbuo nyei hmuangv doic ni. Zengc Noyaa mbuo hmuangv doic cingx daaih ndau wuov aengx Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh mbuo maaih dorn maaih jueiv, yiem naaic aengx hiaangx jienv daaih, daaih taux mbuo ih zanc. Daaih taux mbuo ih zanc, mbuo ih zanc mbuo aengx mangc nzuonx nqaang nor, mbuo aengx mangc taux ih jaax lungh ndiev nor, mbuo buatc aengx zuangv jienv naaic mi'aqv. Tin-Hungh mienh mv oix muangx. Yie sienx Tin-Hungh nyei mv baac yie mv oix ei. Yie hiuv Tin-Hungh nyei mv baac yie mv oix gan. Ni, hnangv nor, ndau wuov haih cuotv daaih doix Noyaa nyei lungh ndiev hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo gengh gamh nziex haic nyei sic nyei. Gorngv mbuo Ging-Sou mv maaih hnangv nor nor, mbuo mv haih gorngv mv cuotv. Ging-Sou gorngv nyei waac gengh zien nyei, ninh mv gorngv-baeqc. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov mbuo jiu-baang mienh naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo zuqc laanh oix zuqc tengx laanh zungx qaqv, laanh oix zuqc zorc laanh, laanh oix zuqc njaaux laanh, laanh oix zuqc orn laanh hnyouv, yaac mv dungx zoux norm hoz. Mbuo oix zuqc muangx nyei, mbuo mv hiuv Ging-Sou fai? Mbuo haiz sienx daaih haiz mv gaengh maaih qaqv fai? Naaiv ndie mbuo yaac laanh mbuox laanh tengx daux gaux, bun mbuo haih maaih qaqv nyei ndau wuov gan horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh gorngv nyei waac zien nyei nyuoqc daaih da'nyeic nzunc aqv. Yesu ninh gorngv ziex norm dorngx orqc, ninh gorngv heuc mangc naaiv lungh ndiev maah. Lungh ndiev mborqv domh jaax ndaangc ninh za'gengh oix jiez gorn daaih aqv nyuoqc, ninh zorng-mbenc aqv nyuoqc, Tin-Hungh zorng-mbenc aqv nyuoqc. Da'faanh lungh ndiev mborqv jaax naaiv mbuo buatc waaic jienv mingh naaiv ninh daaih cuotv aqv nyuoqc. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh mv gaengh daaih lorqc, mborqv jienv jaax naaiv. Mv baac zuov taux mborqv jaax mienh camv, nziaamv cuotv camv liouc naaiv baamh gen, nziaamv dinh naaiv ndau-beih camv aqv nor, Yesu daaih aqv. Ziouv Yesu daaih aqv. Hnangv nor naaic mbuo buatc ih jaax, ih hnyangx lungh ndiev mbuo buatc mborqv jaax nyei jauv naaic mv zeiz hungh hec. Haaix norm dorngx yaac maaih ceux lunc, haaix norm dorngx yaac maaih ceux lunc. Oix lamh deix gormx naaiv lungh ndiev aqv. Dongh wuov maaih deic-bung, maaih domh congx, maaih ninh mbuo nyei zaqc daanx buonv jiex yiem North Korea, buonv duqv taux mbuo naaiv Meiv Guoqv wuov deix wuov, ninh mbuo meih ndouv yie, yie ndouv meih, cui ga'qiex, bun mbuo qiex jiez. Mbuo yiem fai, Janx-Meigaa naaic ninh mbuo yiem huaav Middle East naaic maaih ninh mbuo nyei กองทัพ ทหาร nzangv yiem wuov, mv baac ninh mbuo la'kuqv mingh mv ging hnyouv, zuqc wuov deix daaih buonv ninh mbuo mun 40 daic buo dauh. Naaic ninh mbuo mv ging hnyouv. Mbuo naaic hnangv dorng baeng mienh nor, gorngv mbuo mv ging hnyouv nor, mbuo nyei win-wangv haaix zanc zong bieqc daaih nor, mbuo daaih kouv mi'aqv nyuoqc. Yie gorngv jiex nyei, yie yaac benx yietc dauh dorng baeng mienh oc. Yie mingh mborqv jaax, zuqc mv ging hnyouv. A'hneiv haic ndau wuov Janx-Saalaqv se dorh diuv daaih maaic bun mbuo, dorh jai daaih maaic bun mbuo oc, suqv naemv Janx. Daaih taux maaiz daaih yie wuov nyanc hopv lungh muonz, a'hneiv haic nyanc liuz bueix wuov, laengz zingh Tin-Hungh, mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh njoux nyei maengc cuotv daaih. Nyanc beuv bueix jienv wuov m'njormh, nyei dorngx yie mv yiem, nyei dorngx naaic maaih dauh doic caux yie yiem wuov, dauh doic, nyei dorngx naaic maaih zuov nyaamv dorngx nitv jienv, janx-zaqc naaic, janx-lomc daaih bieqc daaih hnengx ndiangx-ganx guaeqv wuov dauh zuov nyaamv mienh daic mingh aqv, bieqc guaengx nor naaiv mbuoqv njiec duqv yie bueix wuov. Yie dauh doic daaih zuqc la'mbuoqv daanc duqv ziangh sin daaih lui-houx ndeic nzengc. Nor wuov, yie yiem nyei dorngx yaac la'mbuoqv daanc bieqc daaih, mbu'zorng naaic daaih Janx nyei si-feu daaih bieqc buangv nzengc orqc. Daaih guaih huaax jienv biaux aqv. Daaih hnangv nor wuov biaux cuotv daaih. Naaiv se weic mv ging hnyouv. Gorngv ging hnyouv nor, mv zuqc janx-lomc hnangv nor nyei. Hnangv nor naaic ndau wuov, ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv ging hnyouv zuov jienv, ging hnyouv zuov jienv. Hnangv nor naaic mbuo longx-longx nyei ndau wuov fei fangv deix Ging-Sou nyei waac, bun Ging-Sou nyei waac taux mbuo nyei maengc, mbuo haih ging hnyouv oc, ging hnyouv daaih ndau wuov zoux horpc Tin-Hungh. Ging hnyouv naaic se zoux horpc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc duqv mbuo, bun Tin-Hungh funx duqv mbuo se benx ninh nyei naamh nyouz, bun Tin-Hungh funx mbuo se benx cing-nzengc nyei mienh, bun mbuo ndau wuov bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo maiv hiuv. Taux Ziouv Yesu daaih naaic mbuo yaac bungx laangc nyei buangh Ziouv Yesu nyei. Hnangv nor ging hnyouv naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv Ziouv Yesu daaih naaic mbuo gamh nziex gau, mienh mienv nyei nyaiv jienv ga'kuotv mingh buangh. Hnangv nor naaic ndau wuov mbuo mv hiuv duqv mbuo duqv njoux fai mv duqv njoux mbuo mv hiuv. Mbuo buatc jaax hnoi janx zoux cuotv ziex nyungc fangx daaih yiem wuov Facebook bun mbuo mangc. Taux Ziouv Yesu daaih naaic ndau wuov mbuo yietc zungv mingh buangh Ziouv Yesu yiem wuov jauv-caax wuov, yiem wuov jauv-caax wuov. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mingh haaix bung taux naaic ndau wuov Ziouv Yesu tengx mbuo bunh dunx aqv, paaiv mbuo. Meih mingh Yesu bung fai? Meih mingh mienv wuov bung fai? Taux naaic maaih Ziouv Yesu caux wuov mienv yaapv jienv, mienv wuov bung yaac yaapv, Yesu yaac yaapv mbuo oc. Mbuo buatc ninh mbuo zoux fangx daaih hnangv nor. Ging-Sou yaac gorngv nyei, yiem naaiv baamh gen maaih i diuh jauv hnangv, maaih diuh jangv, maaih diuh hepc. Hnangv nor naaic meih yangh haaix diuh? Hnangv nor meih oix zuqc dingc meih nyei maengc yangh haaix diuh. Gorngv meih yangh hepc wuov diuh nor meih ging hnyouv wuov dauh, aqc nyei, hepc nyei, meih aqc duqv yangh nyei, meih oix zuqc guangc naaiv baamh gen nyei jauv. Dongh haaix nyungc Tin-Hungh buatc maiv horpc zuqc zoux wuov meih oix zuqc guangc hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo ging hnyouv nyei jauv se hnangv nor. Hnangv nor naaic ndau wuov Noyaa, gorngv taux Noyaa naaic ninh, da'faam wuov ninh gorngv ninh mbuo liemh maiv hiuv mbiungc-suiv imx oix yiemx taux wuom guaatv ninh mbuo mingh nzengc. Hnangv nor naaic ninh mbuo mv hiuv, mv hiuv duqv haiz Noyaa gorngv naaic ninh mbuo mv sienx. Noyaa mv sienx, gorngv nyei waac zien nyei mv sienx, ninh mbuo mv hiuv. Taux ziangh hoc za'gengh hiuv aqv, ninh guaatv ninh mbuo mingh nzengc. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc, da'feix norm oc. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc oix hnangv naaic nor. Mbuo oix zuqc sienx joux waac. Yesu ninh daaih naaic hnangv nor nyei. Hnangv ih zanc naaiv Yesu ninh gorngv maiv haaix dauh mingh duqv taux Tin-Hungh nyei tin-dorngh. Kungx ninh ganh hnangv. Gorngv mbuo sienx ninh nor, ninh dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv aqv. Hnangv nor naaic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou naaiv, muangx Yesu gorngv nyei waac naaic, mbuo gan Yesu nor, mbuo cingx daaih haih duqv mingh duqv taux. Gorngv meih mv gan nor, meih hnangv naaiv mingh duqv taux. Hnangv yie mbuo yiem ndau caux wuov kaeqv futv dorc caux wuov kaeqv nyei sieqv faam wuov, yie mbuo mangc wuov 101 wuov, gorngv taux wuov mbuo bietv, naaiv baamh gen naaiv mbuo mingh fiou gong-daqv bietv. Meih mbuoqc lomh njang nzengc mv baac meih bietv mv duqv haaix nyungc mingh tin-dorngh lorqc. Hnangv nor wuov mbuo bietv aqv. Naaic mbuo ganh gorngv daaih bun mbuo ganh a'hneiv hnangv, gorngv daaih bun mienh ceng mbuo hnangv oc, mingh bietv aqv. Hnangv nor naaic Ging-Sou naaic mv zuqc bietv nyei, baeqc baeqc duqv aqv. Hnangv nor wuov Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Ziouv Yesu naaic, mbuo baeqc baeqc duqv mingh tin-dorngh aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, baamh mienh nyei Dorn naaic, ninh daaih naaic, wuov zanc wuov daaih hnangv nor nyuoqc, hnangv Noyaa lungh ndiev naaiv. Da'nyeic norm hoc-dauh, oix zuqc liuc leiz ziangx zuov jienv. Hnangv nor naaic mbuo mv dungx hnangv Noyaa nyei lungh ndiev wuov, mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zuov jienv. Liuc leiz ziangx zuov jienv se weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv daaih, Ziouv haaix hnoi daaih. Se yiem wuov Matv^taai wuov 22 wuov yiemc wuov ninh hnangv nor gorngv oc. Da'nyeic ninh gorngv, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx, zanc-zanc zuov jienv weic zuqc meih mbuo liemh jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Hnangv nor mbuo da'hnangv dorng baeng mienh nor, hnangv jiex gorngv nor, yie mbuo mv zanc-zanc liuc leiz ziangx zuov jienv. A'hneiv haic wuov hnangv daaih yiem dorngx longx haic wuov, mbuo nyei win-wangv mv haih daaih mv taux aqv, mbong yaac hlang, maiv haih dauh daaih duqv taux. Yie mbuo aengx bun mienh zuov jienv, mangc jienv. Hnangv nor naaic njien-njien youh-youh nyei nyungc wuov. Hnangv nor, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv nor. Hnangv nor naaic cingx daaih nduov wuov ging hnyouv zuov mv joux waac naaiv hnangv nor mbungh. Mbuo nyei biauv naaic fih hnangv nyei, mbuo nyei biauv naaic gorngv mbuo hiuv duqv janx-zaqc, haaix zanc daaih mbuo ging jienv hnyouv nor, maaih mienh yangh jiex mingh yangh jiex daaih ging jienv hnyouv nor, janx-zaqc mv bieqc, janx-zaqc buatc mbuo yiem nyei, buatc mbuo mv njormh, ninh mv haih bieqc daaih zorqv mbuo ga'naaiv hnangv nor. Ging-Sou ninh njaaux mbuo mengh nyei, mbuo haiz hnangv jangx mv maaih hnangv nor nor. Gorngv mbuo haiz hnangv jangx mv maaih hnangv nor nor, bun cing mbuo daaih dongh Noyaa jaax lungh ndiev. Hnangv nor naaic mbuo ging hnyouv se weic Ging-Sou nyei waac, mv zeiz mbuo ganh hnamv cuotv daaih gorngv wuov. Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx ni, zanc-zanc ging hnyouv zuov jienv. Naaiv se yiem 44 wuov yiemc wuov, jangx mbuo mv doqc, mv baac mbuo daaih an jienv naaiv hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo jangx longx oc, jangx longx mv deix Ging-Sou ging hnyouv zuov nyei jauv se hnangv nor. Da'faam, da'faam ninh gorngv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Da'faam, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Baulo ninh gorngv, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic zuqc meih mbuo hiuv duqv ih jaax nyei ziangh hoc jienv haic. Meih mbuo bueix m'njormh nyei mienh oix zuqc nyie daaih, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nyei ziangh hoc gauh fatv mbuo sienx Yesu wuov zanc aqv. Zien nyei fai naaiv? Hnangv nor naaic mbuo haiz hnangv jangx wuov, mv zien aqv, mv joux waac naaiv. Yie sienx, yie naaiv nduov mingh nduov wuov, Yesu oix daaih naaic gauh fatv mbuo sienx wuov zanc mbuo sienx Tin-Hungh aqv. Se eix leiz se nduov wuov, longc jienv haic bun mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei hnyangx-jeiv gox, mbuo nyei hnyangx-jeiv gox jienv mingh aqv. Nitv fatv jienv Tin-Hungh, nitv fatv jienv Ziouv Yesu mingh aqv. Mbuo haiz yie jangx taux Siem Yutv fin-saeng ninh gorngv porv mengh mv joux waac se hiuv duqv Baulo nyei hnyangx-jeiv hlang jienv mingh aqv. Nduov wuov ninh gorngv taux nduov wuov Yesu naaic nduov wuov oix daaih nyei ziangh hoc naaic gauh fatv mbuo sienx nduov wuov Yesu nyei ziangh hoc wuov. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv mv zeiz? Mbuo dauh dauh mienh naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Mbuo hnamv daaih mbuo, Yesu mv gauh fatv fai? Eix leiz se mbuo haih jiex naaiv cuotv naaiv baamh gen aqv. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo zuqc mingh buangh Ziouv Yesu nyei. Mbuo nyei hnyangx-jeiv gox aqv, mbuo sienx daaih lauh aqv. Yie nduov wuov, 1980 wuov, 1800 wuov, yie sienx daaih, ih zanc duqv ziex hnyangx aqv. 2024, lauh haic aqv oc. Lauh haic aqv. Ni, hnangv nor naaic nduov wuov yie hiuv duqv Ziouv Yesu fatv haic aqv. Yie aav lamh deix buangh Ziouv Yesu aqv. Yie gengh oix zuqc ging hnyouv aqv. Dauh dauh mienh oix zuqc ging hnyouv aqv. Mbuo hnyangx-jeiv gox aqv, mbuo mv dungx zoux ga'henv Tin-Hungh nyei. Mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh aqv. Mbuo cuotv naaiv baamh gen naaic gorngv dorh zuqc Ziouv Yesu mv gaengh daaih, mbuo daaih buangh Yesu aqv. M'daaih piatv mv ndutv aqv. Ni, hnangv nor naaic mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc ging hnyouv zuov jienv bun mbuo nyei maengc naaic wuov, mv maaih dorngx gox mbuo. Yie zoux deix jauv naaiv dorngc mi'aqv. Yie mv nziex Ziouv Yesu njang hnoi taux nor yie mv duqv mingh aqv nyungc wuov. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, bun mbuo wuov, oix zuqc nyie daaih mv dungx bueix m'njormh. Bueix m'njormh naaic meih mbuo hiuv duqv naaic maaih hnyouv eix leiz bun mbuo. Bueix m'njormh nyei mienh naaic ninh mbuo daaih hnangv Noyaa lungh ndiev nor, nyanc orv hopv diuv, gorngv sieqv zoux cing-jaa, naaic bueix m'njormh nyei naaic, mv guen nyei, m'njormh mienh mbuo mv hiuv nyungc nyei. Hnangv nor naaic Baulo cingx njaaux taux mbuo, njaaux taux mbuo nduov wuov, oix zuqc nduov wuov, nyie daaih mv dungx bueix, mv dungx bueix m'njormh. Nduov wuov bueix m'njormh nyei mienh naaic se nduov wuov oix zuqc nyie nyungc wuov, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nyei ziangh hoc gauh fatv mbuo sienx Yesu wuov zanc. Naaiv se nduov wuov Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Naaiv ndaauv nyei oc, mv kang naaiv mbuo gorngv jienv mingh taux, ninh maaih taux da'feix mingh. Ninh gorngv, da'nyeic ninh gorngv, lungh muonz zanc siepv-siepv nyei oix jiex, lungh hnoi zanc oix taux, oix zuqc guangc nzengc yiem hmuangx zong zoux nyei waaic sic, yaac oix zuqc zorng jienv yiem njang zong mborqv jaax nyei wuo'ginc. Hnangv nor naaic mbuo yiem njang zong naaic mbuo zuqc zorng jienv mborqv jaax nyei wuov ginc. Mborqv jaax nyei wuov ginc se Tin-Hungh bun mbuo nyei hnoi mbuo hoqc jiex aqv. Tin-Hungh bun mbuo longx haic nyei qiemx longc, mbuo sienx longx Tin-Hungh qiemx longc nyei yietc zungv jaa-muonc wuov. Hnangv nor naaic mbuo maaih mi'aqv nyei, mbuo zuqc dorh daaih ging aqv, zuqc dorh daaih zorng jienv aqv. Mbuo buatc dorng baeng mienh hnangv haaix nor, ninh mbuo zorng jienv aqv. Ninh mbuo ndongx jienv muoc ganh nyungc, muoz-ben fai muoz haaix nyungc, muoz-siqv fai, mbuo buatc ninh mbuo zorng jienv, lui-houx naaic zuqv jienv yietc taux yietc taux nyei uniform, heh yaac daapc jienv. Hnangv nor naaic ndau wuov Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc zorng jienv mborqv jaax nyei wuov ginc hnangv nor. Naaic se Tin-Hungh nyei wuov ginc. Zorng jienv naaic mbuo cingx daaih mborqv duqv jaax hingh. Zorng jienv naaic nor mbuo ging hnyouv aqv. Mbuo daaih benx mborqv jaax baeng. Mbuo daaih zuqc ging hnyouv. Mbuo mv zeiz guaih bueix m'njormh nyei mienh nyei. Bueix m'njormh naaic ninh mbuo daaih ndau wuov fungx nyanc, fungx hopv, fungx bueix m'njormh naaic mienh, ndau wuov mienh gorngv hnyouv naaic ninh mbuo mv oix zipv, mv oix muangx. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, Baulo njaaux mbuo oix zuqc hnangv nor. Da'faam ninh gorngv mbuo oix zuqc zoux horpc puix lungh hnoi zanc nyei njang, maiv dungx ceux, maiv dungx hopv diuv nquin, maiv dungx hienx auv hienx nqox fai zoux maiv luonx horngc nyei sic, maiv dungx nzaeng jaax hanc mienh ni. Zeiz fai? Gorngv mbuo maaih mv deix jauv naaiv mbuo bueix m'njormh nyei mienh aqv. Daaih dongh Noyaa yie lungh ndiev daaih dongh naaiv. Mv baac mbuo ih zanc mv zeiz Noyaa yie lungh ndiev aqv. Mbuo maaih Noyaa nyei nyungc zeiv mi'aqv. Mbuo buatc mi'aqv. Noyaa zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc mi'aqv. Mbuo maaih wuonv haic nyei gorn-ndoqv, se yiem naaiv Ging-Sou nyei waac naaiv. Longx ciouv mbuo buatc mi'aqv nyei. Zinh ndaangc Noyaa mbuo m'gitv lungh ndiev naaic mienh mv gaengh maaih Ging-Sou. Ging-Sou mv gaengh dunh yunh. Mv maaih haaix dauh hiuv, kungx haiz Noyaa gorngv hnangv. Ninh mbuo mv sienx Noyaa, gorngv-baeqc, da'ong naaic gorngv-baeqc hnangv. Mv baac ih zanc mbuo maaih Ging-Sou mi'aqv. Ging-Sou nyei waac dunh yunh nzengc mi'aqv. Mbuo ei naaiv Ging-Sou sienx Tin-Hungh. Mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo muangx waac hnangv nor. Naaiv se Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh njaaux mbuo. Hnangv nor se daaih mbuo zuqc longc naaiv Giduc nyei mborqv jaax nyei wuov ginc zorng jienv mbuo, bun mbuo ndau wuov hnoi-hnoi haih ndau wuov haih zoux, haih hingh mbuo nyei apv eix fai fiem-fingx fai, bun mbuo haih zoux duqv horpc, bun mbuo haih guangc mbuo mv norm baamh gen nyei waaic sic wuov. Hnangv nor, nzutv nor, nzutv nor waac mbuo mangc, mbuo gorngv benx yietc diuh waac-beiv nyei gouv orqc. Yesu ninh dorh mv deix 10 dauh, 10 dauh sieqv-dorn naaiv maaih biaa dauh hngongx biaa dauh guai naaiv. Naaiv mbuo mv zuqc porv mengh haaix nyungc, daaih porv mengh daaih hnangv nor naaiv. Guai wuov deix, hngongx wuov deix hnangv nor, guai wuov deix hnangv nor, daaih duqv ging hnyouv naaiv. Ging hnyouv wuov deix naaic dongh haaix deix? Bueix m'njormh naaic dongh haaix deix? Hnangv nor deix 10 dauh sieqv-dorn maaih biaa dauh, biaa dauh wuov deix, ninh gorngv hngongx wuov deix bouh jienv dang mingh mv baac maiv dorh youh mingh mbungh. Ni, hngongx deix naaic mv mbungh hnangv Noyaa lungh ndiev. Noyaa gorngv naaic ninh mv mbungh. Maaih Tin-Hungh fai mv maaih ninh mbuo mv guen nyei, mv mbungh. Da'nyeic ninh gorngv guai wuov deix bouh jienv dang, aengx zorqv youh dapv baengh dorh jienv mingh. Ni, guai wuov deix. Hnangv nor naaic mbuo, meih mbuo hnamv daaih meih mbuo, mbuo ganh hnamv yietc dauh yietc dauh mbuo ganh hnamv mangc gaax mbuo dongh hngongx wuov deix fai guai wuov deix. Gorngv hngongx wuov deix nor mbuo hiuv duqv mbuo cuotv naaiv leiz-baaix dorngh mingh nor mbuo mingh zoux nyei jauv naaic guai fai hngongx mbuo hiuv nyei nyuoqc. Mbuo ganh corngh guai wuov deix, guai wuov deix naaic ninh mingh zorqv youh dapv jienv baengh dorh jienv mingh, youh nqaai nor dinh. Hnangv nor, Singx Lingh zoux nyei gong se yiem dongh wuov guai wuov deix. Haaix zanc ninh maaih Singx Lingh yiem jienv ninh nyei hnyouv, tengx ninh mbungh jienv, tengx ninh ging jienv hnyouv. Haaix zanc ninh ging jienv hnyouv yiem nyungc wuov. Hnangv nor, hngongx wuov deix naaic nduov wuov, sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh zoux nyei sic naaic mv maaih Singx Lingh. Singx Lingh liemh mv yiem ninh hnyouv. Zuqc hnangv ninh mingh haaix ninh mv mbungh. gamh nziex Tin-Hungh. Da'faam, wuov deix sieqv dorn zuov lauh nyei, maiv buatc siang-laangh daaih, naaiv ziouc m'njormh da'hnangv. Ziang naaic m'njormh nzengc oc. Liemh guai liemh hngongx yaac m'njormh nzengc. Ni, hnangv nor, m'njormh nzengc mingh hnangv nor taux, taux ndaamv muonz, haiz qiex heuc jienv gorngv, Siang-laangh taux loh, daaih zipv ninh aqv. Yietc zungv haiz nyei oc. Da'hmz, wuov deix 10 dauh sieqv dorn nyie daaih liuc leiz ninh mbuo nyei dang. Da'luoqc, hngongx wuov deix mbuox guai wuov deix, Tov bun deix youh yie mbuo, yie mbuo nyei dang aav lamh daic aqv. Bun nyei fai? Mv maaih bun. Gaux duqv mbuo ganh longc hnangv. M'njormh wuov deix, hngongx wuov deix, ninh mbuo mv mbungh. Mv mbungh naaic mbuo mv haih tengx. Taux norm ziangh hoc mbuo mv haih tengx aqv. Taux aqv, siang-laangh taux aqv. Hnangv nor naaic mbuo cingx daaih nduov oix zuqc hnangv guai wuov deix nor, guai wuov deix, bun mbuo nduov siang-laangh taux naaic bun mbuo nduov maaih, mbuo nyie daaih se maaih youh nyei nyungc wuov. Da'cietv, guai deix dau, Gamh nziex youh maiv gaux bun meih mbuo caux yie mbuo lomh nzoih longc. Meih mbuo oix zuqc mingh wuov maaic youh nyei dorngx maah, maaiz ni. Hnangv nor naaic ninh mbuo mingh aqv. Hngongx wuov deix, hngongx wuov deix sieqv dorn ziouc mingh maaiz youh. Maiv gaengh nzuonx, siang-laangh taux daaih aqv. Liuc leiz ziangx wuov deix biaa dauh ziouc gan jienv siang-laangh bieqc mingh nyanc cin-jaa hnaangx. Gaengh ziouc guon jienv aqv. Ni, Noyaa lungh ndiev hnangv nor, Noyaa lungh ndiev naaic ninh ganh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, sienx longx Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuox ninh haaix nor ei. Liuz dongh wuov bungx sieqv gorngv cin-jaa, nyanc orv hopv diuv deix naaic mv guen mv sic wuov, taux ziangh hoc hnangv nor, biaa dauh deix duqv caux gan jienv siang-laangh bieqc mi'aqv. Bieqc nzangv mi'aqv. Wuom mbiouh jienv faaux gu'nguaaic lungh aqv. Nyungc-nyungc mbenc ziangx nzengc aqv. Ni, mv zuqc guangc maengc aqv. Hngongx wuov deix hnangv nor, wuom guaatv mingh nzengc mi'aqv. Hnangv nor naaic, Yesu cingx daaih gorngv taux Noyaa yiem lungh ndiev hnangv haaix nor, ninh baamh mienh nyei Dorn daaih yaac hnangv wuov nor. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc. Hnangv nor naaic wuov, da'ziepc, siang-laangh dau, da'juov ninh gorngv nqa'haav hngongx wuov deix sieqv dorn taux ziouc heuc, Domh Gorx aac, Domh Gorx, koi gaengh bun yie mbuo bieqc oc. Ziouv Yesu haaix nor dau? Da'ziepc wuov, siang-laangh dau, Yie gorngv jienv nyei, yie maiv hiuv meih mbuo. Maiv lamh hnamv dorngx aqv. Yie buatc Ging-Sou nyei waac camv nyei yiem naaiv Ging-Sou naaiv, gorngv taux deix jauv naaiv, mbuo yiem mienh camv mbu'ndongx mbuo mv nyiemc Ziouv Yesu. Taux Ziouv Yesu daaih zipv mbuo nyei ziangh hoc naaic, ninh yaac nyaiv mv nyiemc mbuo. Se hnangv nor, se hnangv deix 10 dauh sieqv dorn, Ziouv Yesu mv hiuv duqv aqv, naaic duqv haaix dauh. Weic zuqc hiuv yie, yie hiuv nyei naaic dongh wuov muangx nyei waac wuov deix wuov. Dongh yie heuc ninh mbuo hnangv haaix nor zoux naaic ninh mbuo zoux ei wuov. Hnangv nor naaic dongh wuov mv ei wuov deix hngongx wuov deix naaic, mv sienx Tin-Hungh, gorngv maaih Tin-Hungh, mv sienx gorngv Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Ninh mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv ninh mbuo sueih eix sueih hnyouv zoux, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Dongh naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, njaaux mbuo muangx waac, njaaux mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Nduov wuov mbuo cingx daaih nduov wuov bun Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic, bun ninh nduov wuov zieqv duqv mbuo, bun ninh a'hneiv nyei, bun mbuo yaac a'hneiv nyei. Mbuo mv zuqc nduov wuov hnangv haaix nor nduov wuov heuc ninh aqv. Mv heuc zuqc heuc gorngv domh gorx aac, domh gorx, nduov wuov koi gaengh nyei jauv mbuo mv zuqc aqv nyuoqc. Ninh daaih zipv mbuo naaic siang-laangh naaic hnangv nor. 11 yiemc, 11 kang, Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc. Duqv naaiv mbuo ih hnoi mbuo hoqc daaih duqv naaiv, setv mueiz daaih duqv naaiv, zuov jienv mbuo mv hiuv duqv norm ziangh hoc. Mbuo se daaih oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou naaiv. Mbuo gan horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo, ceix baengh orn bun mbuo. Liuz ndau wuov jiu-baang yaac haih hiaangx, jiu-baang yaac haih hlo jienv faaux, jiu-baang yaac cing-nzengc nyei jiu-baang. Cing-nzengc nyei jiu-baang. Yesu ninh cing-nzengc, ninh oix mbuo jiu-baang mv nyaux mv waaic nyungc wuov. Yiem wuov E^fe^so Ging-Sou ninh gorngv, jiu-baang naaic se horpc zuqc mv nyaux yaac mv waaic. Jiu-baang se benx cing-nzengc nyei jiu-baang. Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih nyei mienh. Hnangv nor, mbuo mv haih ei mbuo nyei hnyouv zoux bun mbuo ndau wuov la'guaih sienx, la'guaih ziangh. Mbuo za'gengh sienx, za'gengh oix ziangh, bun mbuo nyei maengc haih duqv njoux, bun mbuo nyei lingh wuonh haih duqv njoux. Mbuo hnoi-hnoi mbuo hoqc guangc mbuo dongh wuov Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo nyei jauv wuov. Mbuo ei jienv Ging-Sou liuz nor, Tin-Hungh yaac yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo maaih qaqv nyei nyungc wuov, bun mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv doic, laanh hnamv laanh. Mbuo cingx daaih haih ndau wuov jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Laanh hnamv laanh naaic, laanh korv-lienh laanh naaic, ndau wuov meih mv ceux lunc nyei, mv ceux lunc yiem jiu-baang. Meih nzorng yie, yie nzorng meih. Hnangv hieh zoih nor, laanh ngaatc laanh. Hieh zoih naaic ndau wuov, haaix nor, Bienh Fu Orn porv mengh Ging-Sou gorngv, hieh zoih naaic mbuo jiu-baang naaic maaih dauh zoux maanc la'miuh nyiuv, maaih dauh maaih juv maaih nyaah ngaatc jaax. Hnangv nor meih ngaatc yie ngaatc meih. Yiem wuov jiu-baang laanh ngaatc laanh naaic ndau wuov mbuo mv haih henv. Hnangv nor naaic mbuo cingx daaih ndau wuov oix zuqc laanh tongx nimc laanh. Laanh tongx nimc laanh, laanh zipv laanh hnangv zipv kaeqv nor, laanh taaih laanh. Gorngv meih laanh taaih laanh nor, meih yaac laanh nyaangc laanh aqv. Gorngv meih laanh taaih laanh nor, meih yaac laanh hnamv laanh aqv. Gorngv meih hnamv yie, yie hnamv meih nor, yie yaac guangc duqv meih nyei zuiz nyei, meih yaac guangc duqv yie nyei zuiz nyei. Hnangv nor nyei, Bide yaac hnangv nor gorngv, laanh hnamv laanh naaiv longx haic. Hnangv nor naaiv deix jauv naaiv yiem mbuo haiz liuz Ging-Sou, meih muangx nyei fai? Meih mv muangx naaic meih dingc aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo jiex hnyouv nyei jauv oc.